قال المصنف بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي قوله تره صلاة الله وسلامه على سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه أما بعد. Kita bersyukur mendapat nikmat dan tentunya salawat dan salam terlimpah selalu kepada junjungan Nabi kita Muhammad, keluarga serta sahabat beliau. Jadi ini masih menjawab beberapa pertanyaan baik yang langsung lawan ulun atau melalui yang lainnya, dan malam ini ulun gabung tentang masalah bacaan karena yang terbanyak pertanyaan itu justru masalah rumah tangga. Kalau masalah rumah tangga jujur aja itu menyelesaikannya tentunya yang lebih utama, lebih bijak orang nang parak lawan mereka. Karena bisa jadi si bini nang curhat, kita kada tahu kasusnya. Nah, jadi seperti halnya itu, makanya ulun minta maaf kalau kasus berkenaan dengan rumah tangga, ulun menjelaskan setengah masak. Seperti halnya pertanyaan malam Sabtu tadi, mamanya nelpon, itu guruai duitnya itu ulun dapat habis abahnya meninggal dunia. Kebetulan abah ulun terlambat mati dan ulun dapat warisan. Lalu duit itu ulun bawa belaki. Jadi duitnya itu bukan duit warisan dari laki, tapi dapat dari kuitan yang mendapatkan warisan. Ini laki mati wedahulu. Imbah laki mati, imbah itu babinian ini kawin. Laki mati itu deh. Sekalinya babinian ini dapat warisan dari abahnya. Jadi wajarlah inya menggunakan duit warisan. Jadi kalau masalah rumah tangga sebaiknya berhadap dua belah pihak. Seorang maling nang nyata maling itu ada pembelanya. Jadi jangan langsung ulun minta maaf kalau kasus rumah tangga itu kada masak. Nah, pertanyaan orang yang ulun kumpulkan, yang pertama, kenapa membaca doa iftitah itu wa ana minal muslimin, sementara di Quran itu bacaannya wa ana awwalul muslimin. Itu pertama. Yang kedua, ulun simpulkan saja darinya nih kepanjangan kisah. Yang kedua, ada pertanyaan orang, ulun pernah mendengar orang membaca ratib haddad, bacaannya amanna billah wal yaumil akhir tuhuna ilallahi batinan wa zahir, sedang tulisannya batinau wa zahira. Nah, pertanyaan ketiga, bolehkah membaca doa dan salawat tanpa tajwid? Nah, tiga nih gin isa dah nya kada mayo hanya guru kena jelasakan nang keempat. Ada lewat hari ini orang Kota Baru lah, itu kena minggu dudi aja kita gabung masalah harta gono gini. Nah, ini kena malam Sabtu dudi aja. Nah, lalu kemudian yang pertama, kenapa bacaan doa iftitah itu dibaca wa ana minal muslimin? Jadi bacaannya begini, inna sholati wa nusuki
wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Artinya, dan aku termasuk orang Islam. Sedang di Quran nang didengarinya tadi nang langsung mawe ulun itu pengajian jar ada anu rajin orang menyetel muammar. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Jadi kalimatnya ana awwalul muslimin itu Quran. Artinya dan aku orang nang pemulaan berislam. Dalam doa iftitah dan aku termasuk orang Islam. Di dalam Quran dan aku awal orang berislam. Nah begini dalam kitab Al-Adhkar Nawawi dan kitab fikih yang lain lah. Belum kadingat pokoknya tak baca di kitab fikih. Apabila orang membaca wa ana awalul muslimin, doa iftitah deh, membacanya wa ana awalul muslimin dengan qasad Quran. Dengan qasad Quran boleh. Niatnya nih membaca doa iftitah, tapi niat di hati membaca Quran boleh. Tapi bila membaca wa ana awwalul muslimin, aku pemulaan berislam, tapi niat membaca doa iftitah berisiko. Aku pemulaan berislam niat membaca doa iftitah berisiko. Risikonya di mana? Kuitan pian bang. Karena pian berdoa di dalam doa iftitah menyatakan aku pertama berislam, kuitan pian bang ya pak. Kai pian bang. Sedang kita ini kan nikmat termasuk besar bisi kuitan Islam. Coba mun kuitan kada Islam. Kira-kira Islam lah. Ini maaf lah. Nikmat yang luar biasa ganal diberi Allah salah satunya Pak, kuitan Islam. Nang kuitan Islam jangan tapi paham Islam, apalagi cara kuitan kada Islam. Nah ini nikmat yang luar biasa diberi Allah lawan kita. Nah, jadi kalimat wa ana awalul muslimin, kenapa ulama fikih mengganti awalnya itu aku nang pemulaan Islam dengan minal muslimin itu aman. Sekira aman apa? Karena rata-rata kita baca doa iftitah kasatnya doa iftitah bukan Quran. Jadi wa ana minal muslimin. Nah ini masalah. Jadi bulikilah yang aman doa iftitah itu membaca aku termasuk orang Islam. Wa ana minal muslimin. Kalau langsung ke Quran, wa ana awalul muslimin. Aku pertama di Islam, tapi niat pian membaca doa iftitah berisiko bagi kuitan. Karena kita menyatakan aku pemulaan di Islam. Makanya saran ulun maambil dalil itu mun kita nang awam nih jangan langsung Quran hadis. Kalau bahasa pesantren nang NO lah. NO nya ada NO, ada NO. Nah, ini sini NO. Nang mun kami rajin ulun kan menjawabnya kada sorangan Pak. Ulun muzakarah juga. Tahun kakawanan ada bahsul masail membahas masalah. Setiap minggu tuh ada ulun kumpul membuka kitab. Jadi kami berkumpul membawa kitab masing-masing. Jadi kitab membawa kada membawa Google dah. Atau membawa YouTube kada, membawa kitab. Kitabnya gundul habis, kada nang kitab keribo kada. Kitab gundul nyaman dibaca, soalnya mendengar kada paham juga. Nak tersungsang, nak terbujur ya. Nah, jadi dalam bahsul masail ini, nang wa ana minal muslimin tadeh, itu jangan mengambil hukum langsung Quran hadis. Apa gerang Qurannya, apa gerang hadisnya? Sekelas Imam Bukhari. Imam Bukhari itu kelasnya luar biasa. Setelah Quran Bukhari. Setelah Quran Bukhari. Kenapa jadi Bukhari? Hadis yang datang dari Bukhari. Nah itu. Setiap hadis yang datang dari Bukhari pasti sahih. Mun meragukan, nih sahih kada datang dari Bukhari itu, tenang betakun bahlul. Bukhari orang mana gerang? Uzbekistan. Itu Samarkand, termasuk anulah Sunan Abi Daud, ialah Uzbekistan. Nah jadi ulama kita Indonesia gini Pak luar biasa juga.
Ulama kita Indonesia ini luar biasa. Itu kan musnid dunia, Syekh Yasin Fadani, orang Indonesia. Kitab nang dipakai bahkan di Mesir itu karangan Syekh Ahmad Dahlan Kediri, Sirajut Talibin di Darussalam tuh aliyah dipakai itu. Syarah daripada karangan Imam Ghazali kalau kalau salah kitab Minhajul Abidin, kitabnya Gundul dipakai di luar negeri, itu orang Kediri. Orang Indonesia. Imam Nawawi Bantani, yang satunya Imam Nawawi yang Azkar itu. Jadi orang Indonesia. Indonesia nih luar biasa. Dan orang kesebelasan Indonesia nih kada pernah dikalahkan Argentina. Kada pernah dikalahkan Prancis. Kenapa? Ada suah bertanding. Jadi hendak kada kalah, jangan bertanding. Nah, lalu nih, kenapa kita mengambil hukum nih kada langsung Quran hadis sama ini nah, mengambil Quran langsung lah. Nah, kayak ini. Tuh, nukuitan bini min tuha ulun. Bahari arwah min tuha nih berjual minyak lalaan. Mulai kandangan maantar ke negara. Sepida. Nah, itu kan malala minyak tuh pakai nyuron rinjing bahari. Nah, dilalala. Nah, kenapa jadi malala? Karena harat bisa malala. Nah, itu kalau ulun nih misalnya guru amitai disuruh malala minyak, pasti dah marat. Karena ulun kada ahlinya malala. Lalu kayak ini hendak aman kita nangka bisa malala kayak orang tua kita bahari harat malala minyak nyur di apa sidin kah? Beto keluar minyak lamak. Bahari minyak lamak nih ulun sekolah bahari buai minyak rambut. Nah, mama atau lon arwah abah nah besisir. Orang kan orang sugih itu orang aring, tanco, bris, seorang kada berduit, minyak lamak. Witugin babinian banyak taulay bahari itu minyak lamak aja mainan. Kalau guru minyak nyong-nyong. Nah, jadi kalau minyak si lamak nenek hasil karena harat malala minyak. Kita nih kada harat malala minyak gampang Pak nukar bimoli. Bimoli itu berasal dari mana gerang? Iya, nyur juga kalau cuma ngarannya benar kelapa sawit. Minyak lalaan bang berasal dari mana? Nyur juga kalau. Imam Syafi'i berasal dari mana? Quran hadis juga kalau tambah qiyas ulama. Imam Malik berasal dari mana? Quran hadis juga kalau kada ada Imam Syafi'i ambil dari Doraemon tuh kada ada. Oh ya lah Guru Amit. Nah, Guru Amit nih unggut pian. Mun salah lu dicatok sidin. Kada dia mengambil Imam Syafi'i mengambil dari Quran dan hadis, tapi beliau ahlinya. Nah, jadi ahlinya lah. Nah, jadi ini pertanyaan pertama, jadi amannya wangana minal muslimin. Adapun bacaan anak, ya anak. Nah, bacaan anak itu bila artinya saya dalam dalam bahasa nahwu itu ya apa mutakallim wahdah anak damirnah anak artinya saya itu tulisannya panjang, bacaannya handap. Mana nang nyaman nah anak ini contohnya wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidum ma abadtum. Ana di situ artinya saya, tulisannya panjang, bacaannya handap. Nah, termasuk di sini wa ana minal muslimin. Ada lagi anak nang bacaannya asal artinya saya lah, jangan ana artinya lain saya. Saya artinya aku, ulun. Tabarak tuh ada ana nadhirum mubin. Tulisannya ana nadhirum mubin. Jadi mun bata darusan lah atau acara-acara masjidnya nah, mikrofon kita itu masuk penyaringnya nih. Munya kau bacaan dibujuri. Karena itu termasuk syiar lah. Nah, bacaannya dibujuri. Nah, jadi wa ana minal muslimin. Nah, yang kedua pertanyaan orang nih bukan bacaan ja, masalah rumah tangga Sabtu Dudi kena. Ada jana betakon nih lu ngumpulakan. Ulun nih kawin guru Mbah kawin, kada tahu pang bini pada ulun babini ada betakon kayak itu.
boleh sahlah nikah ulun kada bapadah ulun bini. Nah, adat kena minggu dudi jak bapa malam ini kada usah. Neng ini kada usah ulun tanggung jawab al-mukarram. Adanya purun betakon na kayak ini lona ulun sedang benar. Hah? Ada, ini ada WA-nya nah. Ini ada. Sahlah aja. Memang nyalang dikit lah. Syarat sah itu kan ada itu. Jadi ada semalam. Kan ada pembahasan nikah kada bersurat kada sah aja. Jakun Nabi itu nikah ada bersurat sabuhannya. Bayam gurune jahul bagaya aja jawab kada hukum jawab. Nah, jadi ini kena dulu ini tuh pertanyaan tuh tengena Al-Mukarram Guru Haji Abdul Hamidnya menjawab Pak Ando kada usah ulun gen. Ini kada usah masuk TV, ini kan hendak masuk TV ya betakon. Ini sama ngarannya membocorkan rahasia sendiri. Orang kada usah betakon kayak ini. Nah, jadi bila betakon dulu masuk TV habis selesai. Ini bisa nang betakon nih jamaah masjid nih. Ketahuan gempa nih lah. Nah, nang kedua, nah bacaan yang kedua, nang tatakonan orang nih. Itu kan ada orang inya nih mendengar, inya ulun nih mendengar orang tuh membaca ratib hadat, bacaannya kayak ini. Sini ulun lihat siang adalah, ulun dengar ada siang baca ratib hadat sini. Siang ibu-ibu lah. Nah, amanna billahi wal yaumil akhir tubna ilallahi batinan wa zahir. Kalimatnya batinan wa zahir. Gini Pak, ulun sebelum membahas ini kita masuk dalam pertanyaan ketiga. Bolehkah membaca sholawat? Bolehkah membaca doa tanpa tajwid? Nah itu dulu masuk di situ. Ini tanyaan orang ini sudah 2 bulanan parak nek. Ini jadi terbuka di sini kau ulun kada jawaban, keriting tangan. Nang betakun nih. Tadi ada titip. Anu juga tetakunan, jadi masuk TV hakon lah. Cuma kada sambat ulun ngaran pian. Ulun kan tadi khatib di Babut Taqwa. Masjid lembaga pemasyarakatan Dolok Dalam. Jadi ulun ke situ. Itu hiburan hati Pak masuk situ. Ulun hendak kayak membawa orang, cuman kalau pina KTP betinggal ngalih kena. Menurun kan pinando dah bubuhannya. KTP betinggal aja orang. Pas kan udah bawa KTP mau apa ngalih ulun kena bawa orang. Nah, rasa ulun dan ulun pernah tanya ulun Ibnu ulun bawa pernah. No, aku betakon non ikam. Zikir nang paling khusyuk di mana? Selama ulun membawa ikam ke masjid nih, nang nakoni anak nih, bacaan nang paling seragam di mana selama kita ikam membawa kuitan nang keliling kuitan, jawabannya apa? Di masjid LP. Bila berzikir rupian khusyuk benar. Ini seberataan lah, semuaan lah. Masjid berkelas, oh ada jauh masjid berkelas, masjid nang elit atau masjid nang mewah atau masjid nang paling khusyuk bacaan di LP. Ini bukan mau muji-muji orang LP kan, nih hati ulun sendiri. Rasa sedih biarnya berzikir la ilaha illallah ya. Baca Fatihah 7 tuh khusyuk, mun masjid kita nih separuh hilang. Baca Fatihah 7 itu separuh hilang. Nah ilahi lastunil firdausi ala. Oh maraminya minta ampun. Ini ulun pribadi lah, masjid itu kan banyak. Nah, kenapa orang jadinya harat merasa berdosa? Di situ sentuhannya. Jadi merasa berdosa itu memang sentuhannya. Merasa berdosa. Nah, sekarang pertanyaan orang tadi itu ulun kena bubulik inilah. Bolehkah membaca sholawat, membaca doa tanpa tajwid? Begini, membaca Quran wajib makhraj, tempat keluar huruf, wajib tajwid, panjang handap, lawan menyambung. Contoh, batinau wa zahira, itu tajwid namanya. Adapun menyambat fa itu makhraj, ba makhraj, zal, za, zai, shad itu makhraj. Kalau bacaannya batinau wa zahira, nang menyambung antara tanwin dengan waw disebut idgham, itu namanya tajwid. Makhraj, salawatkah, doakah, Quran itu sudah dasar wajib. Itu sudah dasar wajib. Karena berubah arti lah, merubah arti. Nah, sementara kalau Quran wajib makhraj dan wajib tajwid. Tapi salawat, doa wajib makhraj, tidak wajib tajwid.
Ambil contoh. Ini Mi'raj Barak. Ya Rabbi Salli ala Muhammad. Itu kada bertajwid. Tapi makrat. Di mana kada ada tajwidnya? Muhammad itu kada panjang. Ya Rabbi. Nah, itu kada panjang ya Rabbi itu. Kada ada ya-nya situ makalok. Apalagi baca burdah. Bah. Ini Mi'raj lo sinilah. Hanya adik ada hari mengia guru. Gurunya nih ya terkenal di Banjar. Jadi hubungi langsung. Hubungi langsung. Padahal kan ngaran guru Amit itu aja sudah. Nya ulun gin sudah mulai jawab ulun nih minta maaf lah, bukan ulun kada hendak kada. Ulun acara rutin aja sama guru itu rutin jenya. Acara Mi'raj mun kawa kadusa gin kelak. Kadusa lagi banyak aja guru nang pira-pira sudah wehine ya lah. Nang rutin aja nang ulun kutak-kutak nah. Nang rutin aja gin sudah cukup Nang kasampi Kampang Kalambun kok kada awal lagi dak betul licin. Bukannya Pak. Pian lah tulak kakak itu tuh ke jauh-jauh tuh minta maaf lah pemirsa on YouTube nih. Engkau ya udah diundang guru lain aja. Nah, baru buting ulun tolak nih nang jauh-jauh. Nah, jadi gini. Tulak ke kampung orang guring di hotel padahal orang sombong. Kada guring di hotel di rumah orang, aur minta banyu aja orang. Kada kau guring pulang. Minta banyu, maka ada pulang guru berjalan di tengah jalan pintainya banyu. Itu koler memberi amplop kon guru tuh tahu lah. Guru dibajaknya. Kan minta maaf lah. Guru banyunya. Nah juga ya langsung Pak gurunya arep parae nenek. Aduh begaya aja. Jadi minta maaf lah bukan sudah 30 tahun udah putar-putar cinik dah. Nang lain pulang. Nah. Jadi Mi'ratan sini nih. Nah Mi'ratan. Ini acara Mi'raj dah masjid nih. Datang pian. Datang. Masuk masjid, menyalang lah dari luar pertanyaan. Masuk masjid, sunat tahiyatul masjid. Dan masuk masjid, bila ada tahiyatul masjid, hukumnya makruh. Pertanyaannya, pas orang Mi'ratan di sini. Mi'ratan di sini nah. Mi'ratan di sini nah. Mi'ratan lah. Mi'ratan. Lalu pian datang tahiyatul masjid lah, tuan gurunya yang ada menggawi langsung duduk. Nah, babinian kada kau tahiyatul masjid karena babinian kada bisa mau kena. Lah, apalagi nang baju baju nang cak ibarat kada baju sembahyang kayak nah. Maka gagantinya tasbih 4 kali subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. 4 kali lah, 4 kali. Sama nih nah. Mulai tahun 92 lu kada naik kapal guru Mungkin kan termasuk pelaut ya lo. Nakhoda cinta. Nah. Jadi naik kapal pas hari Jumat. Nah, ayo sembahyang Jumat kada. 1 musafir. Nang kedua sama kenapa sembahyang Jumat di kapal? Jadi kan ini kita memang ada yang membolehkan oke lah. Tapi ini kan sembahyang Jumat kada di kapal, di masjid. Yang kedua lagi kita dalam kondisi musafir. Ini kalau di Jakarta sudah Pak, yang halaman masjid jadi masjid halaman parkir jadi masjid sudah ada. Di Banjar Jarhabar ada pengumuman. Di Banjar Jarhabar ada. Bujurkah? Guru tahu di mana? Ulun nang bedakon. Kada mau sembahyang Jumat di halaman Di halaman istilahnya gini Pak, di Jakarta itu di ground tuh yang bawah laut. Memang parkiran Istiqlal itu kan ada di bawah laut, jadi bawah tanah. Nah, ground itu kan di bawah tanah. Masjid Aceh, Baitur Rahman itu di bawah tanah. Kawan madah itu parkir. Insyaallah Masjid Al-Falah di bawah tanah juga. Keluar lumpur. Bawah tanah. Nah, di apartemen itu rata-rata di bawah tanah itu di masjid. Nah, maksud ulun ground di bawah tanah parkiran tanah. Nah, itu di dalam masjid. Itu kada mau lah, tidak bisa. Jadi tolong sembahyang Jumat itu di masjid, jangan di halaman parkir. Mun di Jakarta itu sudahlah umum lah. Jakarta itu umum.
Ada yang membolehkan guru lain eno itu aja nah ngalihnya nyambat. Ih, lain eno. Nah, itu aja. Nah, jadi ulun tahu di Jakarta tuh lah. Kakaknya Ibnu itu, guru Amit teh kan ulun Ibnu tuh aja di sini. Nah, pas hari Jumat, kita sembahyang di mana nak jarang? Sana aja. Ah, maka di bawah ini ada orang sembahyang Jumat ya. Kan jadi pian kedesah, bayam jurang paha. Ulun memancing juga, mau unjun. Sembahyang di bawah kata kawal nih. Nah, kan di bawah tuh ada halaman. Nah, jadi di Banjar kalau sudah tiruan Jakarta lah, tuh ada modern itu kadanya ada belampu habis selesai sampai yang di halaman ada aja masjid cuma koler ke masjid ya jauh pak jar ini selamat tam dunia akhirat bahari jar guru Samsudin tuh guru al-falah mulai tatah layap sidin bekesah kami sidin sembahyang mulai tatah layap sidin bekesah nih tahu sidin guru Samsudin kan nah pengajar di al-falah tuh sepuh tuh nah jadi sidin bekesah aku jar mulai tatah layap di siden sampai ke Masjid Sungai Jingah, Masjid Jami Sungai Jingah itu bakayuh. Dari imbah tuntung isyraq di siden sampai imbah tuntung duha sampai jam 11 di situ. Embah itu di siden buliknya tuh asar bakayuh orang bahari. Orang bahari itu hari Kamis baju siap ke Jumat. Menggosoknya di bawah tilam. Orang bahari. Di kita jam 11 belum siap-siap lagi baju nang mana nang dijaga dipakai. Jadi ini nah lu boleh kisah salawat deh nah kisah salawat lah jadi itu tasbih nah kisah salawat deh jadi membaca salawat membaca doa wajib makhraj tapi tidak wajib tajwid makanya bacaannya kayak ini bacaan maulid tuh kan Barran ra'ufa la yaqulu wa la yaf'alu illa ma'rufa. Nah, barran ra'ufa. Mestinya kalau bertajwid barar ra'ufa. Tapi dibaca barran ra'ufa. Coba pian baca burdah. Coba pian baca burdah. Nah, perhatikan pian tuh bertajwid kada ulun rasa kada kawa. Mun pian bertajwid kaku. Nah, ya akramal khalqi liman aludhu bihi siwaka inda hululil hadithil amimi. Nang di ujungnya itu nak ada panjang, kenapa dipanjangnya? Itu pasal ke-10 itu lah doa. Pasal ke-10 itu doa. Jadi sunat itu mengangkat tangan mulai nang pasal ke-10 terakhir lah. Ya akramal khalqi liman aludhu bihi siwaka inda hululil hadithil amimi. Ada terakhirnya. Ini ulun ajak bana bertinggi bana berdoa sini nah. Abyatuha qad athat sittina ma'mi'atin farris biha karbana wasi'al karami. Jangan niru lagu ulun lah, lagu Bulan Tuha. Itu ada panjang kalau minta. Nah, tajwidnya tapi makhrajnya. Itu artinya bait-bait burdah 160 farijbiha karbana hiburakan hati duka cita kami. Ya wasi'al karam yang mempunyai keluasan kemuliaan. Jadi di situ biar menderita tetap kayak orang bahagia. Nah, itu doalah abiyatuha qad atat tuh. Nah, jadi di burdah itu ulun bacakan. Ada Jogja panjangnya. Ada lagi lagu kalau banyak lagu-lagu syair-syair tuh. Nah, syair-syair tuh kada sesuai tajwidnya memang boleh membaca salawat tanpa tajwid. Nah, sekarang berbulik ke sini nah. Nang amanna billahi wal yaumil akhir. Tubna ilallah batinan wa zahir. Ulun konekakan bahasa HP-nya sinkron. Mun pian mengerti ilmu nahwu saraf, lah, mengerti ilmu nahwu saraf, membaca doa Maulid Ali Al-Habsyi, membaca doa Maulid Ali Al-Habsyi itu fa mufrad. Ulun kan ingat dalilnya nah. Setiap Rasulullah tuh membaca mufrad jangan dibaca jamak. Mana contohnya nang mufrad? Mana contohnya nang mufrad nang jamak? Tapi kada sesuai kondisi. Mana contohnya? Ulun pernah mengungkap 2 kali sini. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Itu doanya jamak. Doa makan.
Kakanakan TK betakon naon gurunya, Bu, apa bacaan doa betamu hanto. Jadi jadi ibu gurunya apa nyawa hafal aja. Pas betamu hanto bacanya doa Allah barik lana, buka hantunya. Ya hantunya jaga dihantuk nyaon ini. Itu kan bacaan sadar lah biar Allah barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar, itu bacaannya itu jamak. Ya Allah barik lana, berkati kami, padahal kita sorangan makan. Kenapa jadi barik lana? Kada barik li, berkati ulun, tapi bacanya barik lana fima razaqtana, apa yang sudah pian telah berikan rezeki buat kami. Padahal nang makan sorangan kada berjamaah. Wa qina adzabannar, dihindarkan kami daripada azab api neraka. Dirubahlah, kada perlu, karena Rasulullah membaca jamak. Sama nah bacaan inilah, wirid kita inilah, Allahumma ajirni minan nar. Memang ada sebagian yang baca ajirna, tapi yang afdal mana? Karena Rasulullah membaca ajirni, baca ajirni. Baca ajirni lah. Nah, ini ajir, ada ajirni lah. Nah, asal jangan ajirno ya. Kalau ajirna jamak, kalau ajirni sorangan, tapi hendak bagus pian lah. Kenapa membaca ajirni? Karena Rasulullah membaca kayak itu. Sama ulun ada nang betakon, tapi ini tetakonan ngopi aja. Bro betakon non pian ya. Ngapa? Pian to kan apa? Bebacaan kada bebulang. Si urang nih betakon, jar ulun nang bebulang tuh disuruh gurunya, ulun nih kada bebulang disuruh guru ulun. Selesai. Mun guru ulun menyuruh bebulang, ulun bebulang. Guru ulun kada nyuruh kada bebulang. Kenapa gerangnya disuruh gurunya? Biar menghilangkan kesombongan. Guruku menyuruh. Jadi jar gurun ikam kada usah gen. Nah itu bebulang ikam kada. Rupanya ada hikmah di balik kada bebulang. Jar guru kawin aku kawin. Ya. Menyuruh kah? Nah suruh nih ini. Oh mau nggut sidin. Nah, ini peguruan ulun nih sekongkol. Jadi kalau nah jagurunya nih, jaguru nih, bahari kan anak babini aja lah, puron guru nih nah, anak babini, namanya. Jagurunya nih itu, guru kan lebih hawas dari kita. Ada weh ini kalau orang betakun di Google, pantas kata kawin ini, nah kada usah betakun non guru aja, non guru. Nah tapi gurunya jangan guru nang kayak inilah, jangan. Kalau bina sekongkol. Nah jadi sinang bacaan tadi, kenapa nang baca tadi? Karena meniru guru, menghilangkan sombong. Kenapa ikam membaca doa ini? Meniru guruku. Mbah itu kenapa ikam membaca nang ajir nih? Karena meniru Rasulullah. Kenapa ikam membaca Allah barik lana? Kenapa Allah barik lana? Karena meniru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulun bulikilah, ada pernah ulun ungkap sini 2 kali. Allah barik lana fima razaqtana, setelah diteliti kenapa Rasulullah membaca ini jamak, kadang membaca mufrad. Padahal makan sorangan, ternyata di sini hikmahnya gonal. Allah barik lana, ya Allah berkati kami. Kami di sini pahumaan, nang buhuma. Kami di sini tukang giling bani. Kami di sini tukang angkot bani. Kami di sini nangangarun bani. Kami di sini tukang cangkol pahumaan. Kami di sini supir truk nang mangkut baras. Kami di sini wakina ada bandar supir truk mangkut baras singgah di warung jablay. Didoakan juga orang jablay. Siapa tahu wakina ada benar malam Sabtu mau warung jablay mahadangi supir baras nang tadi mau trak elang malam Ahad kawin lawan imam Masjid Al Falah. Siapa tahu? Oi, Om. Ya Allah anulah gurulah. Kan siapa tahu? Allah barik lana fi ma razaqtana. Jadi urang buhumat ini doakan orang berkat. Nah itu maksud ulun, nah itu hikmahnya kita kadat. Nah sekarang ulun berpindah ke anu dulu ke doa Maulid Habsyi. Doa Maulid Habsyi itu Pak pakaiannya mufrad bukan jamak. Walamma dzadamal fikru min dal awsafil Muhammadi uquda, tawajjah tuh. Mestinya kalimat ini tawajjahna. Ini tawajjahna. Kenapa jadi pakai tawajjah tuh? Karena tawajjah tuh, padahal tawajjah ini berhadap aku, bertawajuh aku. Mestinya dipakai tawajjahna, berhadap kami karena orangnya banyak. Karena Habib pengarang maulidnya itu membaca kayak itu. Kita mengambil tafa'ul berkat, pernah dibaca sidin kayak itu. Nah, ulun tadi kan mengambang keluar dulu. Kenapa ulun kayak ini? Karena ulun meniru perintah guru. Ya guru nyawa jadi kiper aja, ya guru nyawa jadi gelandang, ya guru nyawa jadi ini. Itu kan hak guru. Ulun hamalan lah
bulik pesantren, sudah tuntung nih sekian tahun dari pesantren. Begitu betujuh kami bahadap guru bari kami amalan kami anak bulik. Pak, betujuh itu lain amalan. Lain. Ulun tak kana neng ini amalan, kawan ulun tak kana neng itu, sakalinya lain-lain juga sakalinya gaya lain. Nah, guru tuh kan maulah dokter tuh Pak memberi resep sama nang batok obatnya ning itu juga. Nang sakit gigi obatnya bodrek juga, nang betianan bodrek juga, nang asam urat bodrek juga, itu ngarannya dokternya kada cerdas. Amun tulak haji itu obat hitam nang payo. Iya lah, tulak haji. Obatnya tahu sudah dokternya pada betukan. Jadi bisa ngobat batok aja dokter aja boleh nyuruh haji tak. Mau lah dokter beri ning itu aja seberataan kada mau. Harus lain-lain. Oh ini, oh ini. Guru kasyap lah, guru pinandu di murid. Ya guru nyawa ini jegen, nyawa ini jegen. Masing-masing pos beda. Cuman tetap sama satu tujuan mencetak gol. Nah kayak itu nah. Ada nang jadi penyerang. Messi tuh nang juara dunia. Harap tuh main bola. Bah pun mau opor, bah gede mencetak gol penalti harap coba bang Messi disuruh jadi penjaga gawang. Harap kada. Rasul kada harap nah. Ayo nah, imam nih kalau jadi imam lantang, coba bang sin ulun pindah sidin suruh ceramah. Nah, kayak itu tuh maksud ulun kan lain-lain. Nah, lain-lain. Cuma hakikatnya menghilangkan sombong, meniru guru. Hakikatnya meniru Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, sekarang bacaan ini apa yang mendengar? Nang tadi. Amanna billah wal yaumil akhir tubna ilallah batinan wa zahir. Kenapa kada wa zahira? Karena Habib pengarang ratib hadatnya membaca kayak itu. Maksud ulun ada nang kena membaca batinan wa zahira itu terserah. Ada nang membaca kena batinan wa zahir jangan diiktirat, jangan disambat karena inya meniru pengarang ratib hadat membaca kayak itu. Maka nang membaca kayak ini coba dengarilah pian siang bebinian to batinan wa zahir. Ulun kan sekilas tes jurang batinan wa zahir bacaannya. Kalau orang mendengar kenapa tulisannya lain memprotes kada. Cuman yang jadi masalah gini Bu. Kenapa ikan baca kayak itu? Ada tahu juan ada dengar. Nah itu yang jadi masalah. Sekarang kan ada jawaban. Kenapa nyawa baca kayak itu? Unda maniro Habib pengarang ratib hadat membaca kayak itu. Mantap nenek hanya tahu juga sekalinya. Kenapa nyawa kayak itu? Pokoknya tak tahu juga kayak itu bang sudah. Nah ini menjadi masalah. Nah sekarang kenapa jadi baca kayak itu? Karena pengarang ratib hadatnya sidin membaca kayak itu. Nah ini maksud ulun maniru guru maniru nang pengarangnya sama bacaan maulid itulah sama maulid nih maulid. Jadi usahakan maulid tuh kada usah mengikuti maulid apalagi burdah lah. Jangan mengikuti lagu dangdut. Nah, lagu dangdut. Wah, rami gamja lagu dangdut. Notnya tuh na dangdut. Lagu nang apa ngarinya nang rami wene nih. Buih jadi permadani. Pindah lah lagu tuh. Ulun di setelah orang di bis. Wah jurang bagus ini lagu ini itu jangan kita meniru apa nang diujari guru. Nah selamat sudah. Nah jadi itu aja apa nang diujari. Jadi hilang sombong kita. Nah ini jawaban orang kedua lah zahiran. Ini malam satu dulu agak hati-hati ulun menjawab lah karena ulun beli nih masalah rumah tangga itu masalah berat dan tidak bisa ulun masak kada bisa. Karena kita kada tahu kasus orang kan, nang laki lapor kada tahu kasus bini, nang bini lapor kada tahu kasus laki. Kalau harta gono gini kan dilihat dulu, makanya dihadapkan keduanya. Ini harta gono gini bawaan sebelum nikah apa sesudah nikah? Apa waktu nikah? Nah itu kan banyak pertanyaan-pertanyaan itu. Nah ada juga orang betakon kena ulun gubung. Ulun ini serumah lawan mintuha. Cuma mintuha bini ini penyangkitan kayak apa guru. Nah juga betakon kayak itu. Ulun kada nak menjawab, karena ulun jawab gini, ikam membala kada kelakuan. Kan mesti kayak itu ulun menjawab kan, biar bijaksana. Kenapa? Mau mintuha kada baik itu hadang dulu. Siapa tahu seorang nyanyok juga sambahyang kada misalnya nyatai mintuha sarik. Mintuha sarik. Ada nang pira kasus nih kan, minantu kawin non mintuha. Nyanyok baru kepala dunia para kiamat juga ini sudah. Kada ada lagi kah? Itu kan begetok wudunya kada batal. Kalau ipar
masih mending. Ipar tuh kan mati bini, adingnya boleh dikawini. Tapi kalau mintuha, kayak apapun berpisahnya mintuha tuh boleh dikawini. Mintuhanya jauh pinamiang, nah tuh ya selamat tam. Para kiamat jauh dunia nih dah. Allahu Akbar. Nah ini boleh kisah. Laum lah. Nah ya. Om nih jamaah Masjid Al-Falah panyongsongnya tentang subuh sidin. Jam 2 sini ada situ dan nunggu, coba dikunci satpam. Ulun kan jam 2 langsung keluar aja. Ulun jam 2 jam 3 keluar, aja kan tetamu Alan takon nih Alan. Ayo lanjut aja nah. Sidin sudah ada nunggu. Jadi pian jangan coba-coba mencuntan di Al-Falah jam 2 malam. Nah coba-coba. Sini berdahulu nunggu, ya lah. Nah. Itu. Satpam mano mengunci juga. Nah lalu kemudian ini pertanyaan ke berikut lah masalah bacaan. Ilon jadi ini masalah bacaan. Ini bebinian betakon nah. Ulun singkat saja. Bolehkah waktu haid bacaan? Ini kada jelas nih betakonan. Ulun nih rancak kada anu guru ulun nih rancak asa bila kada bacaan asa danang kurang dalam hidup. Wah hilah. Waduh. Kesah nih. Cuman ulun bilanya haid anu bacaan. Nah, karena arwah laki ulun mabari balo. Tuhan nih, saya 50-an umur 60 lah. Ini memancing aja nih, mancing imam nih kan polisi India. Jadi kalau sudah paham ulun. Jadi bolehlah haid bacaan. Siti Aisyah ya. Begitu haid boy, sin baca doa. Doa Siti Aisyah apa waktu haid? Alhamdulillahi ala kulli hal wa astaghfirullah min kulli dzam. Sebagian menyatakan dibaca 11 kali. Setiap hari. Jadi Siti Aisyah bila haid membaca doa alhamdulillah ala kulli hal wa astaghfirullah min kulli dzam. Segala puji bagi Allah atas segenap keadaan dan meminta ampun kepada Allah daripada segenap dosa waktu haid. Nah, jadi gini. Membaca yang kada diharamkan waktu junub itu adalah membaca Al-Qur'an. Sekali lagi Al-Qur'an. Al-Qur'an lah. Doa tidak dilarang. Tapi misalkan contoh hendak makan membaca bismillah tapi kasat doa itu boleh. Tapi misalnya hendak makan baca waqiah ya haram. Kalau ada perintah membaca waqiah, kenapa jadi baca waqiah? Nah, kemudian misalkan orang kematian, orang haid baca innalillah ya boleh. Karena itu bacaan orang yang dapat musibah. Itu ada kalau rajin di grup WA. Pengumuman diumumkan bahwa ada jamaah Masjid Al-Falah nang rancak duduk di muka mati. Ya misalnya. Haru ulun nih nang di mukanya, kita berdua aja lah. Nah, jadi mati. Jadi jar nang kawan di grup WA tuh Al-Fatihah, ajak tuh Al-Fatihah. Mun 30 buting ada Al-Fatihahnya. Sampailah, kada sampai. Kenapa guru kada sampai? Pian mah baca Fatihah kada. Lu betakon nah mengirim surah Al-Fatihah tu membaca Fatihah kada. Amun memosting wara kada sampai. Memosting kalau Al-Fatihah aja. Tapi kada membaca. Kada sampai Pak. Kan rame kalau memosting stiker. Nah, stikernya benar membaca kada nang bijak kayak ini nah. Imbah mengirim Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil membaca. Di kada memosting aja membaca kada. Hanya mau sampai ya stiker kada sampai ke kubur. Nah, tapi bagi babinian nang haid di sini kada boleh membaca Al-Qur'an. Doa silahkanlah. Babinian haid nih. Haid. Tapi ini banyak nampihan kalau haid dah. Babinian haid nih. Membaca surah Al-Fatihah. Kada boleh. Nah, jadi membaca doa boleh selama kada Quran gitu nah. Nah kemudian
ini berkaitan dengan Quran. Kita kan boleh umrah atau boleh haji, jadi kita di sini nah, sini. Nah, ini anulah, maaflah, belak-belakan sedikit nah. Maafang, ya kada hendak menyinggung orang tuh kada. Kan umrah ini ada Pak terbuka saat ini umrah itu dibukanya sekitar 300 km dari Madinah, makam Nabi. Itu ada namanya Al-Ula. Silakan buka Google Al-Ula. Al-Ula itu dulu tempat di mana dikutuknya Allah umat Nabi Saleh, namanya Madian. Dan itu dikelola oleh pemerintah Saudi saat ini, itu nilainya ratusan triliun untuk dijadikan wisata. Jadi gini, ini travel Banjar loh, travel Banjar. Mun travel membawa ke situ kada usah, karena Nabi melarang. Nabi ada memberiakan di situ. Sama Wadi Muhasir. Wadi Muhasir itu antara Mina Muzdalifah. Itu Nabi belaju sini berjalan. Belaju. Apa itu Wadi Muhasir? Tempat batu turunnya burung ababil. Jadi kada usah belaju aja. Belaju. Nah, yang kedua, yang ketiga. Ada lagi tempat di Jabal Uhud, makam Hamzah, syuhada. Di atas itu kan ada Bukit Ramah. Bukit Ramah itu bukit penembak sniper. Nih, penembak jitu, Fafanah. Di situ sebagian ulama menyatakan jangan belawas di sana. Kenapa? Akibat penembak busur, penembak panah itu turun tergiur dengan harta rampasan tentara kaum muslimin kalah waktu itu. Makanya dilarang di situ. Makanya orang Banjar ketujuh selfie. Ya, nah selfie. Nah maksud ulun di flyover aja selfie. Nah jadi kalau maksud ulun ya makanya lah itu tadi nang tanyaan orang nih bulik bahaji itu kedua aja dijulungi wubuhannya bandara polisinya atau tentaranya atau petugas bandara Jeddah itu Al-Quran bolehlah membawa karena kondisi kada berwudu. Nah itu pertanyaan orang, mudahan biar tolak haji lah mau 30 tahun nih ini nah hendak tolak haji tahun ini nah belajar itu jangan 3 kali, belajar itu setahun. Itu kan nah mun pian tawab kayak apa mun begatok bebinian makanya ke-7 mahawar nih pian lah kita di lantai 1 Pak sekarang ini kada boleh kada berihram. Jadi kalau tawab sudat biasa tuh lantai 2. Jadi kalau berihram ada nang maakal sedikit kan di lantai atas tuh jauh tuh lawan panat maakal besalawarnya berihram tapi kada berumrah sekira di bawah mencium hajar aswad bener ada boleh dilarang laskar lah di bawah tuh. Nah itu belajar itu. Nah kayak apa begatok ngataklitnya ke mana mun pian lah memakai kan India rencak nang tuha-tuha tuh nana aja mahawar takana kita kan berihram tuh kan ini kalian ini kan tegatok lah. Nah itu belajar tuh lah cara taklitnya sekira jangan batalnya kayak apa. Karena kalau pian menggunakan Syafi'i itu dengan batal wudu tegatok babinian ulun rasa tawab tuh kada tuntung-tuntung maka sekali wudu bisa sejam. Nah jadi itu belajar. Lalu pulang kayak pakainya pulang mun pian babinian lalakiannya juga nah. Amun pama imbahnya berniat ihram datang haid ayo kayak Pak. Sedangkan melepas ihram ini harus di dalam Baitullah, yakni dalam Masjidil Haram. Nah makanya belajar. Itu nah sembahyang di atas pesawat, sedangkan dalam Imam Syafi'i tayamum itu wajib terlihat oleh hamparan debunya. Sedangkan pian menapak kursi pesawat. Ulun takuni lawan pian yakinlah di kursi pesawat ada debu. Jangan berapa jam menapak tuh kalau tapak burik pramugari. Aduh, jangan bertapak. Nah, itu harus tahu taklidnya. Nah, itu beda lah. Kalau Syafi'i ada hamparan. Kalau pian kayak ini, pertanyaan ulun, yakinlah ada debunya. Diyakin-yakinakan aja, kada mau, harus yakin. Napak aja. Ya Allah, tapak. Nah, itu belajar juga. Jadi banyak hal-hal yang perlu bebinian belajar lah. Nang tulak haji nih, soalnya tulak haji pai puluhan tahun. Embah itu pulang biar berduit banyak, mau kada dapat pisahnya kada kau tulak. Sementara pas jatah kita, mau kau belajar bujur-bujur kayak itu nah. Karena Guru Amit membuka belajar tentang manasik haji spesial bebinian. Ya guru lah terima jalo guru. Nah, hakun siden. Kalau pian spesial lalakian. Nah.
Ah, jadi bolehlah membawa Quran deh. Kita kan kudu wudu. Nah, gini Pak, ini pertanyaan orang tentang bawa Quran. Kita ulun sambung lah. Insya Allah malam Sabtu Dudi ulun gabung yang datang dari Kota Baru tuh ada. Ini bahkan ada jamaah anu betakon nih luar daerah lah. Ini paksa pakai bahasa Indonesia saya. Saya menggunakan bahasa Indonesia kan. Nah jadi ini dengan catatan. Nah jadi gini lah. Ulun ini bisi tas. Tas ulun ini ada baju 3 lembar. Ambah itu ada misalkan laptop kah? Nah laptop. Lalu ulun buat Quran, lebih banyak Quran kah? Lebih banyak pakaian di luar Quran kah? Jadi lu mau angkat tasnya apa? Kasatnya bukan mengangkat Quran, mengangkat baju nang 3 lembar. Boleh lah, boleh. Kada berwudu, boleh. Karena darurat. Darurat. Ini mengangkat Quran lah. Nah, jadi hanya mengangkat tas tadi, banyaki benda lain. Asal nang layak lah. Nang layak baju kah misalnya gamis kah di situ. Nah, jadi bawa nih nang tulak haji tahun ini lah biasanya dapat Quran doh di bandara kalau nah buat aja Qurannya begitu dibuat banyaki benda lain selain Quran nilainya tuh lebih banyak jadi kita mengangkat baju. Nah ini saran ulun lah bagi tahun ini ada kita tutup dulu insyaallah malam Sabtu Dudi pulang. Ini pertanyaan nang Kota Baru nih perkawinan nih malam Sabtu Dudi. Nah amun pian tulak haji misalnya yang keluarga nih tulak saran ulun lah nukar tapi nang murah tapinya nang 50.000 kah 30.000 kah nukar banyak 10 buting ke situ bah apa guru 2 nukar kain ihram nang jangan handuk nukar lah tapi dari pengesan apa bariakan orang Afghanistan non Bangladesh nya 7 jadi amun BHS kalau pian lucut garing BHS itu kan ini ada Cosmo kayak itu nang dari 250 sampai 15 juta ada Pak BHS itu. Nah, mau guru aja pian takajut hanya tahu kah? Nah, neng misalnya harga 1 juta di julung Bangladesh harap pian garing bakal lahir 2 lagi bini di jalan. Namun nang 30.000 tuh kan tontong ini buhan Taliban tuh Pak gajah duduk diputarnya. Bujuran ada ulun selfie-nya ulun memberi tapeh untuk bulik guru amit teh nah jolong tapeh lawan buhan Afghanistan harau dibulangakannya magananya jurang gajah duduk bebulang oma ada selfie-nya ah itu dibariakan. Nah kain ihram tadi pang nang tulak haji tahun ini lah tompul ingat nah itu amunnya kawa simpani gasan bungkus mati karena paling afdal membungkus mati kain nang dipakai beribadat cuman tolong sebuting lah jangan menitip ke orang mun kada akrab ini kada nitip aku nih berkirim lawan nigam lah tolong bawakan umrah lah menitip karena orang kalau menggerunom tas 20 buting titipan orang ya panat bahu kawan Majak kawan yang nah menitip kebanyakan menitip kalau guru nunggu kasihan orang lah jadi menitip tuh bujur-bujur akrab lawan pian nyangwe orang tolak haji memberi 50.000 minta ajwa 2 kilo garing nang tolak ajwa itu macam-macam Pak ada yang mahal kan ada standarnya ada nang murah benar ada juga ajwa itu kan macam-macam ada nang sudah 3 tahun karas kajong itu nang bepatahan gigi ini tuh Mbah Didi ikut, harus tetaguk gigi mati sih dan kesian. Ada juga. Jadi ya no apa ngarannya jadi maksud ulun amun pian nang tulak atau pian basango mati ini kan kasihan kita aja Pak. Ada dang sanak di situ, ada kuitan, ada marina, ada kai kan situ. Suami istri kan basango maksud ulun saran ulun itu. Jadi pakaian pian nang pian pakai ihram tadi bisa digunakan untuk menjadi kain kematian. Bisa aja kematian tuh ada kita ulun nih habis terus nah ini ada pulang stok kayaknya ada keluarga julung pulang niat kayak ini benar aku lambat jual lagi itu benar mudahan guru amit pada hulu itu benar niat cuman sidin mun takdirnya balung guru lah nah
Bisa pian nang badahulu muntak di badahulu kawin. Nah ya. Sampai desa sampai desa. Minta halal, minta ridha, minta maaf lah. Mudahan ada berkat insyaallah. Ada masih 20 lebih Pak pertanyaannya. Nah, masih 20 lebih. Nah, jadi apa ngarannya minta maaf lah kalau gaya menjelaskannya seperti ini. Mungkin kada detail, kada apa, ya memang seperti inilah. Artinya kada apa yang ibarat tuh guru betata kayak itu nah, adanya. Jadi ulun punya kawan nang mengiawapian dah. Nang mengiawapian malam Jumat, malam tadi ulun suruh si dene. Orang tuh pembarang guru baju ini pembarang. Pokoknya sandal gini bisa belain sebelah. Nang mengiaw si dene. Sandal bisa belain sebelah. Mun orang kada percaya tuh orang sugih. Habis sisa belain sebelah. Pokoknya bebaju tuh bebarang. Nang kayak tujuannya berpikir bebarang. Pokoknya, apa? Oh sudah tukar guru aja. Ya, pembarang. Kada model baatur kebanyakan mahayal kada. Nah, itu orangnya sandal gini belain sebelah. Nah, artinya karakter orang tuh kan beda-beda. Nah, termasuk ulun pembarang juga lah. Nah, pembarang. Artinya kadang nang bedasi mau bedasi kupu-kupu terlalu benar pian siup kalau kena lah. Nah, jadi tata bahasa ulun memang kada apa. Tapi kada apa mudah dipahami bagi pian alhamdulillah. Dan ini minta maaf kepada nang betakun lah. Kalaupun puas alhamdulillah, kalau pian kada puas silahkan betakun lawan pengguruan ulun, Imam Besar Masjid Al-Falah, Guru Kiai Haji Abdul Hamid LC. Nah, inilah kemampuan ulun menjawab hingga sini aja kemampuan ulun. Nang belum ulun jawab minta maaf. Minggu dulu pulang ada aja lagi kita. Minta ampun, minta ridha, minta maaf dunia akhirat.